kuulama järjekordset EBS-i investeerimisüritust, kus täna on meie külas Erki Kala, kes räägib veindesse investeerimisest. Palun, Erki! Aitäh! Tere õhtust, suured veinisõbrad! Et mina olen Erki ja mind on kutsutud siis täna siia rääkima siis veinidesse investeerimisest ja kuidas teha oma esimesed sammud. Et olen siin juba põgusalt rääkinud erinevate inimestega ja ütleme nii, et paljud juba ütlevadki, et juba need esimesed sammud on juba päris keerulised. Nii et proovime siis kuidagi moodi läbi sõita selle teema siis. Aga räägis kõigepealt endast, et mina alustasin umbes 7 aastat tagasi veinidesse nagu sellist investeerimist tegema, kus kohas ma siis liitusin erinevate veiniklubidega ja vaatasin ja proovisin ja lõpuks nagu mõtlesin, et see on selline valdkond, mis mulle nagu isenest meeldib. Ja siis ma mõtlesin edasi, et tegelikkuses võiks olla oma veinikelder ja võiks hakata nagu rohkem vaatama, milliseid veine nagu maailmas nagu leidub. Ja peale seda siis mõtlesin edasi, kuidas sellega minna. Tekkisid juba päris paljud sõbrad, kes tundsid huvi ja siis ma mõtlesingi, et mis seal ikka, et teen siis ühe oma kodulehe, lugege sealt ise ja vaatame edasi, kuidas läheb. Peale seda, kui see sõpruskond suurenes ja veinijuviliste ringkond, siis otsustasin, et prooviks seda asja teha natukene selliselt, et mul ei oleks nagu mingisuguseid vahendajaid, et veinides investeerimisel on väga oluline, et sa saaks võimalikult hea hinnaga veini kätte ja lõpuks nagu selles mõttes asi lõppeski sellega, et saa nagu otse tuua nagu veine endale keldrisse siis ilma vahendateta. Aga nagu me teame, siis veinidesse investeerimine on selline alternatiivne valdkond. Nii nagu on luksusautod, on olemas erinevad maalid, kunst, raha, mündid ja tegelikuses ta läheb sellest traditsioonilisest, kus on aktsiad, fondid ja võlakirjad, läheb nagu teise kategooriasse. Ütleme nii, et veinidesse investeerimine ta on luksuskaup ja tema nagu selline majandusraskustele ja keeruliste olukordadele väga ei allu. Et see on samamoodi, nagu mida on palju võrdlusi toonud, et kui mingi luksusauto maksab 1 miljon eurot, siis majanduslangusega mingi 500 000 tõenäoliselt seda kätte ei saa. Aga investeerimisveine maailmas võib öelda, et neid on kusagil 0,01%. Eks see teeb sinna 1500-2000 erineva veinini. Ja neid iseloomustab ka see, et nad ajast on nagu väga kõrge arengupotentsiaaliga. Eks ta seal vein pudelis areneb siis 20-30-80 aastat. Ja veinides investeerimine, kellele siis see võiks nagu olla sobilik? Et enne kõike võiks olla sobilik neile, kes on nagu veinihuvilised või tunnevad, et tegelikkuses on selline asi, mis võiks 10-15 aasta pärast nagu huvi pakkuda. Et see samm nagu teha varem, nagu mina tegin ise, tegelikult mul otseselt väga veinit nagu nii palju nagu ei meeldinud, aga aja jooksul on hakanud rohkem meeldima. Siis maailmas, kui me räägime nüüd maailmas nendest nii nimetatud veinifondidest, siis investeerimisveinifondid on, ütleme, suuremates riikides täitsa olemas. Hästi palju on neid Inglismaal ja põhimõtteliselt see on natukene selline üle maailma nagu laiali valgunud. Ka Eestis on seda võimalik teha, aga mitte sellise mastaapsusega, et meil on kusagil suur Bauhaus näiteks, mis on triiki täis siis veine nagu on kusagil Inglismaal. Aga meil on väga palju inimesi, kes on teinud endale kas veinikeldri või siis kasutavad mõnda veini hoiustamisteenust. Aga veinid Eestis, et vaatasin just eile õhtul alkoholi statistikat ja nagu näete siis, et noh, veini ekspordi käive nagu on tõusnud 2013, siis 13 miljonit koli on tõusnud siis 25 miljoniga mõne aastaga. Ja tundub, et ta on nagu kasvutrendis. Ja kui me vaatame nagu kanged alkoholi, nagu näeme siis, et kogused ja käive on nagu oluliselt langenud, ehk siis kuhugi poole see liigub.
ja kui vaadata nagu tänavale või vaadata nagu üldse, siis me näeme, et tegelikult neid veini vinoteeke ja sellised alternatiivsed kohti, kus on hästi palju veinisõpru koos, neid tekib üha rohkem juurde. Mis on nagu edasi selline osa, kus kohas väga paljud, kes on juba veinidega tutvust teinud, tahavad muidugi uusi ja uusi asju nagu proovida. Et kui on alguses sellised lihtsamad veinid, siis lähevad järjest keerulisemateks ja huvitavamateks. Just sellised investeerimisveinilaadsed nagu veinid, mis on ajajooksul siis hoopis teissuguse maitse aroomiga. Põgusalt rääkisin juba sellest need luksuskaupadest ja niinimetatud sellest majandusraskustel allumisest, et kui vaadata nüüd seda COVID-19 indeksid, siis tegelikult langes ainult 2,5%, kui teised aktsiad fondid ikka kukkusid nagu meeletult, siis see kukkus jah nii vähe ja tegelikkuses selle languse sees on veel see Brexit ja USA tariifid, mis siis peale pandi, nii et näha on, et väga, väga mingi suurt mõju ei olnud. Ja kui rääkida, mis on aga siuke tootlikkus, siis veinide puhul öeldakse, et ühed ütlevad on 10-11, mõned ütlevad 13-15% aastas. Aga ta võib olla ka ekstreemsetes kohtades, kus kohas võib olla ühe aasta tootlikkus seal 50-100 ja ei ole üldse välistatud. Loomulikult ta võib olla ka nulli lähedal, kui on tehtud natuke valed otsused või on valed veinid valitud. Aga milline siis nagu selline investori võimalik portfell nagu täna siis on? Enamasti, kui inimene nagu mõtleb, et ta võiks investeerida veinidesse, siis tavaliselt küsitakse, et millist nagu sellist stiili sa nagu harrastaksid. Et kas sa tahaksid nagu kindla peale minna, et võtad selle konservatiivse tasakaalus erinevaid asju või siis sellise agressiivse. Ütleme nii, et ma pigem seda agressiivsed ise nagu juurde siia ei tooks, sellepärast, et no mulle ei tundu küll lähemalt ühtegi sellist veinimaja, kelle veinid võiksid olla agressiivse iseloomuga, et välja lasevad mingisuguse hinnaga ja siis see paneb kuhugi raketina nii kiiresti minema, vaid pigem ma ütleksin, et nad kuuluvad konservatiivsetesse või tasakaalukatesse sellistesse riikidesse, piirkondadesse ja ütleme, et näiteks Bordeaux. Et kui nüüd vaadata seda neid kahte erinevat siin pilti, siis see on üks on nagu rohkem ameerikalastel ja teine on nagu rohkem eurooplastel. Ega suurt vahet neil tegelikkuses ei ole. Et üks on parempoolne, siis on natukene rohkem lahti kirjutatud, aga vasakpoolne natukene siis vähem. Aga kui me vaatame siis seda osakaalu, siis Bordeaux on reeglina 50-60% nagu esindatud. Ja täna esitluses ma tegelikult keskendungi rohkem sellele Bordeaule, sest veini portfellis on ta üks keerulisemaid ja samas ka kõige suurema osakaaluga. Et kui nüüd vaadata seda paremat tulpa, siis seal, kus ülevalt hakkab sinise pealt 30% ja liigume sealt otse alla kuni 12,5, siis see kollane, vähemalt minul siin näitab, et see on kollakas, et see osa kõik, mis siin vahele jäävad, on Bordeaux. Eks siin ta räägib siis natukene nii nimetatud vasakust kaldast, paremast kaldast, aga noh, need, kes seda Bordeaud natuke rohkem teavad, siis saavad sellest aru, aga me täna tõenäoliselt väga palju nende kallastele siin eriti ei pööru, nagu ma tähelepanu, vaid võib-olla natukene räägime teatud appellatsioonidest ja võib-olla ka klassifikatsioonid, mis on sellega seotud. Investeerimise periood. Noh, ütleme niimoodi, et kui me räägime investeerimisveinist, siis investeerimisvein muutub selliseks tarbimiseks normaalseks, et ta ei ole nagu nii, et agressiivne oma iseloomult, taniinid on sellised äkilised, tugevad, häirivad, et tegelikult läheb üks 10-15 aastat enne kui selline korralik vein nagu küpseb seal pudelis, mis oleks mõistlik avada. Nii et kui nüüd seda edasi mõelda, siis selline 10 ja peale oleks selline mõistlik aeg, kus kohas hakatakse neid pudeleid avama vaikselt ja tegelikult siis on veel vein väga-väga noor. Aga loomulikult jällegi, et mõnel on see kukkumine kiirem, mõnel on see pikem, nii et see kõik sõltub veinist.
Paljudel juhtudel on hästi palju neid nii nimetatud oma kodulehti, kus keegi, kes teeb ütleme, oma veinifondi mingi ettevõtte, näiteks brittidel või ameeriklastel, siis kui sa ostad nagu seal oma veine, siis sa sisuliselt ei näe oma veine, aga nad on kusagil seal riiulis ja sulle siis kuvatakse sisuliselt sellist pilti, nagu sa praegu siin näed. Ehk siis sa saad vaadata, kuidas midagi seal liigub ja ei ole ka välistatud seda, et kui mõni suur veini huviline leiab, et tegelikult see on väga hea nagu vein, mille sa võiks nagu edasi investeerida, siis võidakse ka võtta sinuga ühendust, et kas oleksid huvitatud näiteks selle esimesest veinist Austernel 1987 ära müüma, et hind oleks selline, et ka niimoodi võivad asjad käia. Kõige olulisem asi investeerimisveinide puhul on tegelikkuses selline koht nagu laiveks. Et sisuliselt see vasakpoolne pilt siin siis iseloomustab siis erinevaid asju. Ehk siis tume tulp, mis jookseb, siis on selle veini hind ja siis need väiksed üleval täpid näitavad siis hinnangud sellele veinile. Mida ma tahaksin siit näidata, on siis see osa, mis on nüüd siin punaselt tehtud, ehk siis 2019 aasta Cline, mida siis ülevalt näete, on siis selliselt, et ta on 50 euroga, oli pudel, ja nagu vaatate, mis on tema reiting, see on siis 98 hetkel. Et see võib loomulikult natuke muutuda ja ei ole välistatud, et ta on mõne aasta pärast 100 punkti. Ja kui nüüd vaatate seda, et mis on 2009, eks seda vein iseloomustas väga tugevalt 2009 aasta sellise stiili ja puhtusega, siis näha on, et see vein tõenäoliselt hakkab edasi liikuma. Ette ruttavalt ühe slaidi peal ma räägin natuke rohkem N-primeerist, aga see tähendab seda osa, et see 2019 aasta vein, mis on hästi atraktiivne hetkel, on juba läbi müüdud. Nii et need, kes tahavad, need lähevad juba teisele ringile, ehk siis peavad ostma juba kellegi teise käest ja juba natuke kõrgemalt enne seda, kui see väljamüügi hind tuli. Aga mida väga tihti just ei juhtu. Siis kui me vaatame nüüd seda paremat, siis siin on nagu näha siis seda osa, korrelatsioon, et kui palju siis veini hind ja reiting siis oma vahel korreleeruvad. No nagu enamus teavad, siis 0,7 ja ülespoole siis on korrelatsioon väga tugev. Ehk siis näha on, et 2019 on sellest joonest nagu väga kaugel, mis tähendab seda jällegi, et see vein mingi hetkel hakkab liikuma sinna joone lähedale või siis hakkab ületama seda isegi, nagu mõningate veinidega siin on, näiteks 2005. Nii, läheme edasi. Mis siis teeb selle veini investeerimisveiniks? Mul on nüüd siin üks värviline pilt, ehk siis punane ja kollane. Ehk siis punane näitab seda, et punane on nagu investeerimisvein. Et nagu näha ja see alumine joon, mis jookseb, oleks just kui ajatelg nüüd mõelda. Et nagu näete, siis ajatelg nagu hästi pikk jookseb selle punasel ja selle kollasel, mis on igapäevavein. Ehk siis ta küpseb kiiremini ja ta kukub lihtsalt ära. Aga investeerimisvein on see, et ta liigub hästi aeglaselt, tal on hästi kõrge arengupotentsiaal ja ta küpsebki juba pudelis seal esimesed 10-15 aastat, siis on ta järgmised 10-15 aastat selline niimoodi seal punase ülemises osas ja siis hakkab ka tema kukkuma. Ehk siis tabada nüüd see õige hetk ära on kusagil seal 5-10 aasta teema. Aga kui tegemist on väga hea kvaliteets investeerimisveini, siis ise ei peagi hakkama seda proovima, vaid on erinevad veinikriitikud, millest hiljem räägin, kes tegelikkuses teevad seda nii või naa ja nad hindavad neid veine nagu uuesti. Ehk siis veini kõrge arengupotentsiaal on väga oluline. Nüüd järgmine asi on veinimaja tuntus. Ehk siis kui me räägime Chateau, näiteks Petrus on ju, siis paljud veininvestorid ja veiniteadlikud inimesed ütlevad, oh, ma tean seda, see on Bordeaux, Pomerol, väga vinge ja hinnad hakkavad alates seal 1200 eurost pudel. Aga kui me võtame mingisuguse suvalise jällegi, siis me ei tea sellest mitte midagi ja tõenäoliselt ega ta ei ole ka investeerimisveiniks väga sobilik.
limiteeritud kogused, et kogused võivad olla nagu väga sellised väikesed, mis teevad ta atraktiivseks ja ta on ka hea vein. Ehk siis näiteks mõnda veini tehaksegi ainult 1000 pudelit aastas. Ja siis võib täitsa vabalt ollagi, et see ei jõuagi tava inimesteni, vaid need on juba pikalt ära broneeritud. Ja aja jooksul siis liiguvad välja. Ja limiteeritud koguse võib anda ka see, et mida nagu Prantsusmaal hästi tihti on siis selline asi nagu öökülmad kevaditi. Pildi peal näete siin selle aasta, see ei ole Prantsusmaa põletamine, see on viinapu aiades siis soojendamine, et öökülmad ei kahjustaks siis taimi ja seda kogu protsessi seal. Kui me räägime nüüd viimasest sellisest suuremast kahjustusest, siis oli 2017, kus mõned veinimajad sisuliselt kaotasid kusagil 30% oma niimoodi veinikogusest. Ja marju oli vähe. Ja oli ka mõned veinimajad, kes jäi täiesti nagu 2017. aasta korjest nagu vabaks. Ehk siis ei olnud midagi korjata. Aastakäik. Aastakäik on nagu nende veinide puhul üks olulisemad asju. Et kui me räägime siin erinevates kultusaastates, nagu Bordeaux 2000, 2005, 2009, 2010, 15, 16, 18 ja ka 19, siis need on need veinid, mis on hinnatumad. Et kui me räägime siin, üks pilt pärast poole tuleb, räägime näiteks väga õnnetust aastast Bordeaux on 2013, siis võib juhtudagi, et kellegi ei taha neid veine ja sisuliselt neid võib saada nagu kätte nagu väga odavalt. Ja kõrged hinnangud, ehk siis erinevad maailma tippveinikriitikud on annud tagasi side, et hinnanud neid veine ja kui see hinnang on seal 99-100 punkti vääriline lausa, siis see hind läheb raketina ülesse. Et on olnud ka selliseid perioode, kus kohas näiteks 2009. aasta vein on 2012. aastal hinnatud seal 98-99 ja mõned aastat hiljem on tõusnud 100 punktini, siis teeb jälle omakorda tugeva tõuke liikumiseks. Noh, kui me räägime nendes hindades, siis maailma kallim vein, mis siis oksjonil on nagu ostetud, või ära müüdud, oli siis 558 000 siis dollarit. Ja auction oli siis 2018, et osteti siis sellise hinnaga 1945 Romane Conti, mis on siis Burgundiast, et Bordeaux lähedalt. Noh, muidugi loomult oli erinevad maakonnad, aga on ka siis üks investeerimisveinide piirkond. Ja nüüd ja selle sama auksioni raamistikus siis see tagumine pilt, mis seal teine vein on, siis see saadi natuke soodsamalt siis, 496 000. Nii et on ka selliseid näiteid. Aga üldiselt, kui me räägime sellistest kõige kallimatest veinidest, siis nad küündivad sinna, ütleme, pudel 50 kuni seal 250 000 eurot. Mis tegelikkuses kunagi võis osta võib-olla seal mõnesaja euroga. Nii et vahepeal võib ka õnne olla, mis aja jooksul juhtub. Siin on siis võetud üks sama auksjoni keskkond, kus kohas see sama 2018. aastal tehti. Siin on küll Hong Kongi dollariga, ehk siis need on need tehingud, mis on toimunud nende erinevate veinidega. Et ehk siis seal on 800, 700 euro juures, siis umbes on pude hinnad siin. Noh, ütleme niimoodi, et nad on siin vähemalt kahe korristunud oma hindadega. See, mis on kunagi ostetud. Siin on nüüd üks Lafite Rothschild, ehk siis üks tippveinidest, mis siis 1982 maksis siis 41 dollarit. Ja noh, loomulikult ma ei oska nüüd öelda seda, et mis võis olla nagu rahaväärtus tollel ajal, aga noh, kui me paneme sinna keskmiselt näiteks, et võis olla näiteks 10 korda kõrgem, noh, et umbes nagu tuua tänapäeva, umbes 400 eurot, siis umbes 400
eurot ongi täna ka selle veini hind, kui minna ostma. Noh, mõningatel juhtudel võib ta olla ka natuke kallim, küündida seal kuni 600 olema aastakäigust, aga näha siin siis 2012 siis on oksjonil siis 5000 dollariga tehingud tehtud 2012 ja see kõrval olev siin tekst, mis siin on, siis on ajakirjas Decanter, veini ajakirja rahvusvaheline, mis siis on 2018. Et on natukene räägib siis sellest veinist, et mis seal oli siis alkoholiprotsent oli ja palju see kogus, et on nii palju etteruttavalt, et no, kõige suuremad nagu sellised pätid on hiinlased, kes sisuliselt kopeerivad ka neid veine. Et kui kusagilt hiinlased tulevad pakkuma sulle mingit sellist huvitavad veini, siis tasub ennem rahulikult läbi mõelda. Sest et seal riigis nagu turul on ka meeletu see kogus, millised veinid seal liiguvad. Nüüd siis panin väikse sellise no, lihtsamate veinide listi kokku, aga enne seda ma räägiksin ära, et kuidas see tsükkel käib, et kuidas see Bordeaux 2005 aasta käik siis on liikunud. Ehk siis kui 2005 aasta oli siis see vein, siis sellel aastal toimus siis viinamarja korje ja hakati veini tegema. 2006. aastal kevadel tulevad siis erinevad veinikriitikud kokku, neile tuuakse erinevad näidised ja nad hakkavad hinnanguid andma. Ja siis peale seda, kui nad on hinnangud ära annud, siis sisuliselt hakatakse siis saatma erinevatele negosaantidele ja erinevatele nii-öeldud ostjatele, et veinimaja hind on näiteks 50 eurot ja veinikriitik on öelnud, selle veini nagu reiting on umbes selline. Ja aga maailmas on need veinikriitikuid väga palju, kõik tahavad olla tähtsad, siis on välja kujunenud teatud sellised natukene mõjukamad ja vähem mõjukamad, ehk siis tuleb ka vaadata neid. Ja 2008 on siis see aasta, kus tegelikult sisuliselt saad selle pudeli alles kätte. Nii et Bordeaux puhul võib nagu öelda seda, et kusagi 3 aastat tuleks panna otsa investeerimisveinil, et kuna ta jõuab sinuni. Aga loomulikult on ka mõned veinimajad, kus kohas on võimalik saada juba näiteks 2005. aasta oma oleks saanud 2007, mingi oktoober, november, detsember. See olen väga palju veinimeistrist. Mõned veinimeistrid ütlevad, ta tahab tammevaadis hoida näiteks seal 16 kuud, mõned ütlevad, tahab hoida 20 kuud. Et see väga sõltub sellest veinimeistri käekirjast ja oleneb ka siis, millised viinamarjad seal veinis hakkavad domineerima ja kuidas moodi seda veini vaja siis timmida. Ja 2019 siis on siis see aeg, kus kohas on siis nagu fikseeritud see hind, et mis hinnaga siis ta praegu siis siin kusagil oli. Ma ei hakkan seda uuemaks panema, see oli mul mugav. Ma võtsin lihtsalt ühe postituse, vaatasin üle ja panin selle siia, et natukenegi illustreerida seda. Et siin siis põhimõtteliselt on veini mõis, siis on tema klassifikatsioon, millest me hiljem räägime, piirkond, ehk siis tegelikuses küla. Ja siis on 2006. aastal, ehk siis see on inimetud Excel Price, mis on siis välja antud, et selle hinnaga me müüme seda veini. Ja siis 2019. aastal, et mis hinnaga siis sa selle veini nagu kusagilt kätte saaksid. Ja siis investeeringu tõus, noh, eks ta siis ongi täpselt selline, et kuidas aja jooksul liikunud on siis 11 aasta jooksul. Nüüd üleval siis see väikene selline tulpade osa. See nüüd iseloomustab seda, et kui te alla vaatate, see on erinevad aastaarvud, aastakäigud. Ja sisuliselt tulba kõrgus sõltub sellest, et kuidas moodi siis selle aasta nagu siuke keskmine nagu reiting on kujunenud. Et noh, sinna valimisse võetakse väga palju erinevaid veine ja pannakse kokku ja saadakse siis tulemus. Ja siis me näemegi seda, et siin see 2005 aasta, mis seal on siis siin tabelis. Ja kui me vaatame siis 2009, 2010, need on nagu paremad aastad kui 2005. Ja kui me vaatame nagu 15 ja 16 aastat, siis noh, need on nagu väga-väga head aastakäigud. Ja siia juurde tuleb siis mingi aega 18 ja 19, mida siin tabelis lihtsalt ei kajastu. Aga need lähevad ka sinna 15 ja 16 lähedale. Nüüd selline asi siin all on siis välja võetud
sel sama eelmise LiveX-i tabel, mis iseloomustab siis seda osa, et see sama Bordeaux 2016, millest ma rääksin, et see on väga hea aastakäik, on siis välja toodud, et mis oli siis kaupmehe hind ja mis on siis nagu selleks hetkeks selle kasti hind nagu kujunenud. See on siis 12 veini hind. Siia lisanduvad erinevad maksud ja muud asjad, aga nagu näha on, siis tegelikult selle lühikese aja jooksul on teinud selliseid korralikke hüppeid, mida ma ennem ka rääkisin, et siin võib juhtuda, et teatud veinid on nii atraktiivsed, et nad lähevad raketina nagu ülesse. Nii. Veinikriitikud. Ma olen toonud siin välja siis sellised kolm enim kasutatavat, mida nagu erinevates veinide kirjeldamistel lisatakse. Ehk siis kui räägime müügiargumentist, siis kõige suurem müügiargument on Robert Parker. Paljud räägivadki Parkeri fenomenist, ehk siis kui Robert Parker ütleb, et see vein on 100 punkti väärt, siis see vein on väga kõrgelt hinnatud. Kui me räägime nüüd Jebist või Jamesist, siis ka need on väga tuntud veinikriitikud, aga ma ütleks, et nende mõju on natuke väiksem. Ja härra James on siis meil selline mees, kes tegelikkuses natukene, ütleme, veinimaja sõbralikum. Ehk siis ta natukene tunnustab võib-olla veinimõisaid ja pisut ta näitab seda, et tema reitingud natukene on kõrgemad kui Parkeril või Jebil või mõnel teisel. Et kui tema ütleb näiteks, et see vein väärib seal 97-98 punkti, siis teised on natuke konservatiivsemad, ütlevad pigem 95, heal juhul 96. Aga nad kõik on nagu selles mõttes teinud oma skaala, 100 punkti skaala. Ja kui me räägime investeerimisveinides, siis tegelikult me võiksime rääkida sellest, et 95 ja üles poole oleks nagu mõistlik. Ja kui me räägime alla 95, siis noh, ütleme nii, et ka ise endal on nagu mõnus vahepeal rübata sellist huvitavad head veini, sest ka need on nagu väga väärt veinid. Kui me räägime nüüd mõnest sellisest väga tuntud veinimajast nagu Chateau Petrus, mis on väga atraktiivne, siis nende puhkudel tegelikult öeldakse, et üks on Bordeaux üks üle hinnatumaid veine, aga sellegi poolest ta hind on nagu meeletu ja ta on nagu väga väga austatud ja väga nõutud hiinlaste seas. Nii et paljudil juhtudel võib ka olla see, et kui kunagi tahad oma veinikildrid maha müüa ja hiinlastele, kes on väga avasüli võtavad vastusele, kui on väga ägedad veinid, siis nad kindlasti tahavad seal sees näha ka Chateau Petrus. Mis tähendab seda, et kui sul ei ole seda, siis sa pead kasti sinna ostma, et seda tehingut teha. Nii. Lisaks nendele veinikriitikutele on olemas ka siis erinevad veiniajakirjad. Enne Decanteri juba rääkisime, on ka teised veiniajakirjad, siis nad kõik kasutavad 100 punkti skaalad, aga on olemas ka siis 20 punkti skaalaga olemas inimesi. Siis nende puhul on see, et päris raske nagu hinnata, et kas ta nüüd see 18 punkti on siis selle Parkeri 98 või 97-ga. Siis väga paljud tegelikkuses liiguvad ikkagi sinna poole, et nad otsivad inimesi, kes on pakkunud selle 100 punkti skaalaga, aga noh, kõik tahavad eristuda. Pildil on siis James, kui keelegi ei aru saamatuks, et see on see rõõmus mees, kes siis paneb rohkem punkte. Klassifikatsioonid. See on nüüd siuke teema, mis tegelikkus võib päris paljud hulluks ajada, aga me räägime kiiresti üle, sest aeg surub peale ja ma räägin siis endast kõige olulisematest asjadest. Ehk siis kui Bordeaux klassifikatsioon on enam-vähem selge, siis tegelikkuses teistel ei ole selliseid asju. Et kui me räägime Itaaliast või räägime Ameerikast, siis on kindlad veinimajad ja võtadki sealt veini. Siis Bordeaux puhul on neid tootjaid nii palju, siis kõige tuntum ja ajaloolisem neist on siis see Medoc 1855, mis on siis Napoleon kolmandast nagu pärit. Ja peab ütlema, et see asi on sisuliselt kestnud siiamaani. Ja ta on tegelikult kõige rohkem kriitikat saanud ka nii nimetatud siuke klassifikatsioon, kus on siis 1-5 klassifitseeritud veinimõised. Miks seda tehti, oli siis see, et Napoleon kolmandal lihtsalt viskas üle see osa, et turul oli hästi palju veine, ja inimesed, kes tulid Prantsusmaale, siis sisuliselt ei saanud aru, et kas see nagu hea vein või mitte hea vein.
ja siis sisuliselt tuligi see ülesanne, et paneme paika siis need klassifikatsioonid ja nagu kui vaatame nüüd seal premierist, ehk siis need viis tükki, kes seal on, on siis sisuliselt kõige nagu tollel ajal siis kõige nii nimetatud kõrgema reputatsiooniga ja samas ka nende vein oli natukene siuke kallima hinnaga ja selle järgi me pantigi paika. Ja see on küll Medoki 1855, siis tegelikult on siin olemas selline asi nagu Haut Brion, mis tegelikult on siis natukene sest Medokist väljast, eks Gravesis, aga ta kajastub siin ja pärast hiljem ka kajastub ka Gravesi enda klassifikatsioonis sees eraldi. Rohkem sellel klassifikatsioonil ei peatuks, aga läheme siis nagu edasi, on siis järgmisel teisel pool kallast, on siis sellel paremal kaldal, on siis üks on Medok, teine siit saad Santimiljon, kus on siis samamoodi Premier A, Premier B ja Grand Cru klassis, ehk siis kokku on 82 veinimõisjat. Seda nii palju ei kritiseerita, sellepärast, et siin iga 10 aastaga on asjad vaadatakse üle. Kui nüüd räägime Medokist, siis see nagu kivis on rajutud ja on juhtunud olukord, kus kohas näiteks teise klassi veinid on vähem hinnatud kui viienda klassi omad. Lihtsalt aja jooksul on lihtsalt tehnoloogia paremaks läinud, veinipõllud on sellised erinevamad, ja veinimeistrid teevad võib-olla ägedaid asju ja tegelikuses väga paljud sellised viienda klassi ütleme nii veinid panevad nagu pika puuga teise klassi veinidel ära. Muidugi esimene klass on nagu raketi nagu eest ära läinud, et nendele nagu järgi jõuda on keerulisem. Siis räägin kiiresti on siis Cru Glass de Graves, ehk siis Bordeaux allpool, Sauternes'i lähedal, Cru Bourgeois on siis natuke lihtsam klassifikatsioon, siis on AOP Pomerol, mis on samamoodi Santimeni lähedal, aga tal ei ole oma klassifikatsiooni, ta on kõige väiksem Bordeaux küla ja seal tegelikuses on nagu Bordeaux ühed kallimad veinid ka. Kui me räägime Lepinist, Petrusist, siis need on kõik seal. Seal Medokis, ehk siis vasakul kaldal, on olemas ka siis sellised veinimajad, veinimõisad, mis ei lähe selle klassifikatsiooniga ühegi kokku, nad on ilma, nagu Chateau Valand, Raud, Rauget, Nenin, nad on väga kõrget hinnatud veinid, aga lihtsalt neid peab teadma. Kõikidel nendele veinidel, mis me siin näeme selles tabelis või Santimiljoni omas, siis on olemas veinimõisal ka teine ja kolmas vein. Eks on maja põhivein, siis on maja teine vein ja mõningatel võib olla lausa kolmas vein. Et see on läbivalt Bordeaux nagu tavaks ja see ei ole saladus, et kui me tahame nagu väga head veini ja väga mõistliku hinnaga, siis peaksime vaatama täitsa vabalt veinimõisa teist veini. Et nad on mitu korda võib-olla isegi soodsamad ja tegelikuses veinimeistritel on väga keeruline nagu joont tõmmata vahele, et nüüd ma peaksin tegema seda natuke kehvemat veini. Nad kasutavad ikka neid maja põhiveine, veinis olevaid marju ja võib-olla lisavad siin natuke nooremaid juurde, aga tegelikult tulemus on nagu väga-väga hea. Siin ongi nagu Chateau Latour, Les Forts de Latour ja Beauvillac de Latour, miks usko ongi niimoodi, et Latour maksab ütleme seal 500 eurot, Les Forts de Latour on seal 120-130 eurot ja räägime Beauvillac de Latourist, see on 40-50 euro juures, ehk siis noh, igale maitsele sisuliselt. Nii et klassifikatsioonide osas on nagu suhteliselt, kui Bordeaux on enam-vähem paigas, siis ei olegi nagu väga suurt muret. En primeer, ehk siis tegelikusest on siis tuleviku tehing, ehk see sisuliselt peale seda, kui enne üks pilt oli see 2006 aasta, näiteks see näitena oli, et tulevadki need reitingud ja hinnad välja, siis sa saad juba ära broneerida selle nii nimetatud veini ja sa pead sisuliselt ootama vähe 2 aastat. Aga sa oled kindel, et sa saad selle veini endale ja tegelikuses sa saad selle nii nimetatud välja laske hinnaga selle veini kätte. Ja sisuliselt siis see ei ole ainult Bordeaux, on Burgundias, Rooniorus ja isegi Itaalias. Aga kõige rohkem seda kasutatakse nagu Bordeaux. Siis hinnad, nagu praegult on, siis näiteks 2021, mul nüüd 3 päeva tagasi hakkasid meilid järjest kukkuma, kus kohas siis 2020 aasta veini reitingud ja nende hinnad siis sisuliselt kukuvad meili peale ja juba saanma teha valikuid. Ehk siis käesoleval nädalal tõenäoliselt mingisuguseid tippmaju ei tule, aga arvatavasti kusagil 2-4 nädala jooksul hakkavad tulema ka siis sellised asjalikumad veinimajad
ja saab siis tutvuda siis enam-vähem selle niinimetatud hinnapoliitikaga, et ja loomulikult ka siis reitingutega. Ja tänane COVID valguses siis on nalja on kui palju, selles suhtes veini kriitikud ei saa kusagil veinimõises või kusagil suuremas kogumises hinnanguid teha suurte ürituste nagu Prantsusmaalt toimuvad, siis nemad teevad seda praegult siis oma kodus reeglina. Ja päris huvitav vaadata Robert Parkeri või kellegi teise garaasi, mis on nagu triiki täis veinikaste, kus kõik on vaja ära hinnata ja siis tuvad kodus oma suurte veinikastid otsas. Ja teise pool on Teamsis siis veinimeister või veinimõise esindaja, kellega nad siis arutavad seda veini ja siis kujunevad ka need hinnangud. Nii et enne ma rääksin sellest virtuaalsest kauplemisest, ehk siis kui praegult ostad kiiresti selle 2020 aasta veini ära ja ta on tõesti väga hea ja turud saab juba otsa, siis mingil hetkel võib juhtuda, et tulevad juba pakkumised aastiilis, et äkki keegi müks ära. Nii et seda saab ka maha. Kui me räägime 2019 aasta veinist, ehk siis oktober 21, ehk siis võiks hakata juba neid veine kätte saama, teatud veinimõiseid ja kuni siis märts 2022. Tavaliselt need, kes tellivad kusagilt veinikaupmeeste käest eraisikuna, siis nad saadavad siis kusagil selge märts, aprill, mõningate juhtul kalausa mai, siis Enpremieri veinid koju. Enpremieris kasutatakse hästi tihti vahemikku, veinikriitikud, ehk siis sisuliselt teevad selle hinnangu tegelikult väga väikse koguse pealt ja väikse vaadis hoitud veini pealt, ehk siis kui ta läheb suurde vaati peale seda hinnangut, siis võib natuke muutuda ja siis nad annavadki sellise vahemiku, et kui nüüd hästi läheb, siis on 97, kui nüüd läheb nagu kehvemini, siis võib-olla 96, Ja peale seda, kui nüüd see veine ära pudeldatakse, siis ikka visatakse kork maha ja vaadatakse järgi, mis siis nagu sinna tuli ja siis võib-olla siis see kriipsuke osa kaob ära sead ja rajutakse juba tollel hetkel siis 96 või 97 näiteks sinna kirja ja siis võib-olla 10-15 aasta pärast jääks uuesti mingi väike degustatsioon, kus kohas siis öeldakse, et tegelikult on see vein ikka väga-väga hea. 10 aasta jooksul on arenenud edasi ja tema tegelikult punkti väärtus võiks olla 99 või lausa 100. In bond, et kui me läheme investeerimisveinide juurde, siis väga tihti, kui me läheme vaatama erinevaid Briti lehti, siis veini, ütleme sellised veini fondid, siis nad enamasti tegelevad in bond. Ehk siis sisuliselt nad kõik maksud, mis üldse vähegi olla saavad, on sealt välja võetud, sa ostadki nagu väga sellise konkreetselt ilma maksustamata selle veini ja see lähebki sinna kusagile fondi ja kui kunagi kätte tahad saada selle veini, siis sisuliselt tulevad siis kõik need maksud järgi. Ja see kalkulaator siin, mis on kõrval siin, siis näitabki ära, et üks kast, kus on 12 pudelit, näiteks maksab 350 naela, siis see lõpphind tegelikkuses 452 naela. Nii et see on siis 750 milliliitrise pudeli pealt. Nii, läheme edasi, aeg surub peale. Kõige olulisem asi, hoiustamine. See on üks tegelikult võtmesõna. Et kui sa ostad nagu västi palju erinevaid huvitavaid veine, mis maksavad väga palju raha, siis hoiustamise pealt ei tasuks nagu kokku hoida. Et see on päris suur löök, kui kogus läheb prügikasti. Ja see võib täitsa vabalt minna. Ehk siis veini hoiustamise temperatuuri vahemikuks öeldakse 9-18 graadi ja ideaalne oleks justkui 12,77, aga ei pea hoidma. Et kui me hoiame seal 12-13 graadi, see on väga hästi. Ja kui ta kukub seal 12 pealt 11 peale või 13 pealt 14 peale, ei ole üldse nagu probleem. Et oluline on lihtsalt see, et see veini temperatuur oleks konstantne ja võimalikult väikese 1 graad liikumist. Ja muidugi selle veinile ei sobi ka selline asi, et ta sõidab nagu seal 9 graadis 18 edasi tagasi. Et see ka ei ole hea. Kui me räägime, et mis siis juhtub, kui on 15-16 graadis, siis see vein küpseb kiiremini lihtsalt. Protsessid lähevad. Õhuniiskus. Nagu me teame, siis vein hingab. Ja siis õhuniiskus selles keldris või kus iganes seda hoitakse, peaks olema 70-80%. Et kui ta nagu
50, 40, 30, et kui keegi mõtleb keskküttega korterisse, kus on õhuniiskus 20%, siis tõenäoliselt mõne aastaga kork kuivab nii palju, et õhk tuleb sinna vahele ja vein on rikutud. Ja kui me räägime nagu ekstreemsetest tingimustest, kus on 90-95% õhuniiskus, siis kork läheb küll pealt natuke hallitama, aga noh, see ei ole midagi hullu, aga kõige rohkem kahju saab tegelikkuses etikett. Eks ta on väga oluline müügiargument, et kui see etikett on seal ära kulunud või on kaduma läinud selle niiskuse tõttu, siis väga hea asi ei ole. Et see pildi peal et ongi see ühes kastis praegult on 6 pudelit. Santi Miljoni B premier klassi veini, Troplong Mondot. Ehk siis nad on siis kastidesse sellisena pantud, kast lüüakse kinni ja hoitakse siis ruumis, mis ongi pime. Valgus, ehk siis väga oluline asi, et veinid oleksid pimedas ruumis. Reeglina isegi kui valgus on ja nad on kastis, siis ei ole mitte midagi. Et kui vahepeal tuled käivad edasi tagasi, siis ei ole ka mitte midagi hullu. Oluline lihtsalt on see, et ta ei oleks kusagil, ma ei oskagi öelda, kapi peal köögis. Et siis võivad tekida nagu teised kahjustused. Vibratsioon on väga oluline asi. Noh, meil Eestis seda nii ei ole, et kusagil nagu Ameerikas, et trammid panevad kusagil nagu edasi tagasi maja lähedalt, nii et maja väriseb või keegi, no võib-olla isegi juhtub, et mõni mõtleb, et vanitoas on hea niiskus ja tegelikult pesumasina vahel on seal päris mõnus väike auku saaks panna mingi hunniku veine, siis pesumasin vibratsioon hakkab ka nagu lammutama seda veini, et mõningate juhtudel, kui me räägime nagu laeva pealt ostetavatest veinidest, siis seal on teatud vibratsioon sees, et investeerimise mõttes nagu ei ole mõistlik nagu sealt veini võtta endale. Et pigem sealt võtta siis igapäeva veine või mis lähevad kohe avamiseks. Muudest asjadest, et pudeli etiketist nagu rääkisime, et kahjustused on väga olulised asjad, et neid ei tuleks. Asend peaks olema pikali, et vein seestpoolt kui ka väljaspoolt siis oleks nagu niiskusega kaetud. Ja siis kui me räägime sellistest vanaema või vanaisa juures hoidmisest kusagil keldris, kus on kapsad kartulid, siis see võib tekitada hämmingut mõningates degustatsioonidel, kus 15 aasta jooksul on vein omandanud väga huvitavad aroomid, mis nagu meenutavad kapsast või kartult. Et siis ta ei ole ka nagu standard enam ja võib öelda, et see on nagu natukene halvasti läinud selle veiniga. Et noh, mingil määral see ventilatsioon ja see asi peaks ka nagu olema okei. Kindlustamine. Eestis on ka juba võimalik veine kindlustada erinevates kindlustusseltsides. Neil on erinev metoodika, kuidas moodi nad seda teevad. Ja kui me räägime nagu sellisest kõige ideaalsemast nagu hoiustamisest, siis me võiksime hoiustada magnum suuruses, ehk siis on topelt suurusest 1,5 liitrit. Ehk siis see tegelikkuses allub ka nendel muudatustele seal keldris, ehk siis see temperatuuri kõikumis ja edasi, et seda vedelik on selles pudelis nii palju. Et ta tegelikus ei jõuagi nagu väga palju seal nagu midagi teha. Ja ta areneb ka natukene pikemalt. Ehk siis kui me räägime demipudelites, mis on siis pool seda standardpudelit, siis nende puhul on see, et ta küpseb oluliselt kiiremi, sest seda hapniku osa on seal piisavalt palju ja küpsemine läheb päris hästi. Kuidas alustada? Noh, ütleme nii, et need on erinevad variante. Et mõningatel juhtudel on see, et kui me läheme kusagile veinifondidesse, siis nad ütlevadki näiteks 10 000 naela on see esimene sissemakse ja tehakse sulle oma portvell ja panakse asjad kokku ja siis hakkad nagu teatud ajaks on nagu sinna iga aasta juurde panema. Seal jällegi tehakse erinevad niimetud hindamised, et millist stiili sa tahad ja kui palju sa mingit osakaalu tahad seal. Et see on kõik nagu läbirääkimise teema. On ka olemas sellised asjad, kus on nagu igakuised püsimaksed. Et see nagu väga sõltub sellest, kuidas keegi tahab. Portfoolio, täpselt samamoodi nagu ma enne säitasin silti, on siis see, et millised riigid, millised piirkonnad, millist veinid tüüpi. Et kuigi me rääkisime punaveinides, siis on olemas ka valged veinid ja dessertveinid. Et noh, investeerimisveinist nagu roseed nagu väga ei ole, aga noh, šampanjade puhul me võime rääkida sellest, aga ütleme, et reeglina nagu võiksime rääkida siis ikkagi punastest veinidest ja dessertveinidest, sest nega valgetel veinidel ka nagu väga kõrgelt sellel arengupotentsiaali ei ole. Välja arvatud siis Chardonnay, Burgundia, et nendel on ka seal ikka natukene oluliselt rohkem.
Nii, loomulikult, kui on asjadega kursis, võid valida ise, aga mõistlik on vaadata siis erinevaid artikleid või usaldada mõnda eksperti. Võimalik, et alusta inbreemist, ehk saad soodsama tehingu ja siis sa saad vaadata seda, et kas sa tahad nagu ainult erakordseid aastaid, on ju, et jätangi mõned aastat vahele või siis kasutan mõnda sellest tippeenimõisjat ja võtan seda iga aasta, et sellega tekib sellest nagu vertikaal. Et mul on nagu iga aasta käik olemas, 2011, 12, 13, 14, 15, 16 ja siis kas see on kastis või eraldi, et nad on nagu vertikaal on nagu väga huvitav ja on ka üks ka nagu huvitavamaid selliseid müügiargumente, et sa saad nagu müüa või pakkuda sellist varianti. Siis soodsamad pakkumised, ostuhind, väga oluline, et tuleb ka seda vaadata, me jõuame mingi hetkel sinna juurde, kust näget on see starti paik, see pakk, kus kohast me nagu läheme selle investeeringu edasiga, on väga oluline, et sa võid kohe nagu alguses teha nagu väga suure vea ja siis mõtled, et miks see nagu hind ei tõuse, et, aga sa just ostsid seda nii kallilt. Ja siis kui ostad ka siis üksikult või ostad siis mingisuguse pudeliga kas 2, 4, 6 või ostad OVC, eks siis on siis puidust kast originaal, siis annab ka tegelikuses natukene juurde, et kui sa ostad nagu puidust kastis ja paned keldrisse või kuugi iganes või külmkappi, siis need kastid võiks alles hoida, et räägitakse, et mõningad inimesed nagu väga tahavad neid kaste saada koos veinidega. Paljud ei taha neid anda, et see on hea, et sinna endale midagi soppida sisse, aga üldiselt 10-15% see müügitehingu hind tõuseb. Püsivus kohe ja palju ei olegi vaja, piisab see, et iga aasta midagi sinna vaadata, ehk see mingil määral ka hajutab neid erinevad aastakäike, erinevad maju, siis vertikaalist juba rääkisin, võtadki näiteks seal, ma ei tea, Mountain Rothschildi ja paned iga aasta seal ühe või kasti ja siis millele siis keskenduda, et kas siis 10-aastasele või pikemale perioodile. Hoiustamisest juba rääkisime, on olemas ka siis hoiustamisteenused, no, reeglin on sellise 2,4 eurot pudel aastas, ehk siis kui kõrval on see sama kapp, mis maksab 1700 eurot, siis selle 180 pudele sinna sisse panemine maksab siis kusagil hoiustamisel umbes 4320 eurot 10 aastat. Samas ise ei näe need pudeleid, aga see kapp oleks kusagil, ma ei tea, kas saunaruumis või kusagil keldris või garaasis, et see on vähemalt huvitav vendari käia vaatamas, et siuke põnev. Ja siis kindlasti võiks olla nagu ära ilusti fikseeritud, et missugused veinid sul on, et sa ei pea kogu edasi tagasi seal lahmima neid kappe lahti ja vaatama ja siis need soetushinnad. Ja siis nende veinide müük, kogu kollektsioon, mõned on müünud kogu kollektsiooniga siin mõnele veinifondile, mingid erainvestorid, mis iganes. Need valikuid on väga-väga palju. On erinevad oksjoni keskkond, millest rääkisin. Ja tegelikuses on ka meil hästi palju erinevaid restoraane, vinoteeke, veiniklubisi. Et isegi minu käest küsitakse päris tihti, kuigi ma ennast kusagil ei reklaami ega kuva, siis on ikka üles leitud ja otsitakse, et kas mul on mingisuguseid 10-15 aastased Bordeaux veine, sest tegelikult neid turul väga ei leia siit Eestis. Ja kui leiabki, siis no, küsitakse hinge hinda. Kokkuvõttes jälgi veinikriitikute soovitusi. Robert Parker on selline fenomenaalne asi. Klassifikatsioonid, nendest kindlasti rääksime. Ja lihtsalt kui ise väga ei tea midagi, siis ära pimesi usu igat veinimüüjad, sest nad võivad ka väga vabalt pakkuda ka lauaveini asemel, siis tähendab investeerimisveini asemel lauaveini, mis sisuliselt on 2-3 aasta pärast nagu võiks ära juua. Ja siis hoiad seda õnnetud pudelit seal 15-20 aastat kusagil kapis, et see väga hästi ei lõppe. Siis kastiga või millises koguses, see on enda otsustada ja nii edasi. Siis enprimeer, soodsamad tehingud ja no, tasub mõelda selle peale. Aga loomulikult enprimeeriga võib ka näppu lõigata, et kui on tehtud nagu halvad valikud. Siis hoiustamisest rääkisime. Ja selle stabiilsust ka. Ja siis, kui ennem rääksime klassifikatsioonidest, siis just see metok 1855, et seal võivad olla sellised, et viienda klassi veinid on nagu kõrgemalt hinnatud, et ei maksa alati ka, et see on teise klassi vein. Et ma tahan kindlasti seda, et vahepeal võib olla viienda klassi oma nagu parem. Siin on kõrval on üks teine auksjoni keskkond, on Kataviki. See on siis Euroopas üks sellise kõike.
ja siin on nagu vahetud enne kinniminekut olen teinud siis pildi. Siin on siis 325 eurot on olnud selle pudeli hind. Selle pudeli hind oli alguses, kui see osteti 2012. aastal, oli siis 75 eurot. Ja kui me paneme nüüd siia siis selle juurde selle hinnale auksioni tasu, ehk see 9% ja paneme seal transporti ka, mis on sellel hetkel oli mingi 25 või 30 eurot, ta läheb siis selle hind sinna mingi 400 eurot. Ehk siis 2012 aasta kätte saadud vein oli siis 2020. Aasta sügisel või oli talvel isegi, oli siis mõne aastaga siis jõudnud sellise hinna juurde. Aga riskid kindlasti on ka meil riskid, et ostuhind on liiga kõrge olnud, hoiustatud on valesti, etiketid kahjustatud, pudelist on vein kaduma läinud, sest on seal väga, väga halvasti tehtud sellega, siis aasta käik, nagu enne sa näitasin, kus pilt oli, kus 2013 oli väga vähe hinnatud ja võis ka olla, et näiteks 2013. aasta vein on 70 eurot, on ju mõte, oh, väga hea hind, on ju, sest et kõrval on 2016. aasta 150 eurot, noh, võit on juba päris korralik, aga jälle lõikad näppu. Siis veinikriitikud, et noh, neid ikkagi võiks vaadata, selles mõttes, et tegelikkuses on üks väga oluline müügiargumentidest, ja kaupmehed siis on võinud ka teha sellist nagu valet müüki, et nad ongi annud sulle mingisuguse suvalise veini kätte ja ütlevad, see on nüüd väga hea vein. Et ma kiiresti näitan ka kiiresti mõned pildid. Siin on nagu siis hoiustamisest tingitud asjad, et kui läheb nagu pudelipad ette endale ja siis vaatad, et seal sees on nagu vein kaduma läinud, see on täitsa okei teatud vanusel. Et laske kiiresti silmadega üle need siit, et siis näete, et kui on mingi 40-aastane vein, siis päris korralikult on veini kaduma läinud, sest ta hingab osaliselt välja ja nii on. Siin on siis kiiresti jälgi hinda, kas juba startis kaotad, ehk siis siin on niimoodi, et kaks veini on samasugust ja kaks veini on samasugust, need on mõlemad Eestis olevad hinnad. Et noh, mina näiteks oletame, et hakkan nüüd veinidesse investeerima, siis ühel on see kast on 104, kus käibemaksu ja muud asjadega on 104 eurot ja siis on ühes teises e-poes on 168 eurot. See, mina ostan 104, aga sina ostad 168, kas mina juba olen natuke võitnud. Ja see on Eestis praegult hinnad. Ja teine vein on siis 141 ja 198, et ka väiksed hinnavahed on juba olemas selles startis. Õige valik, rääksin ka seda, et veini kaupmees võib sulle ägeda veini müüa, räägib sulle ilusa juttu juurde 15 minutit, et see on väga hea vein ja osta ka kolm kasti ja nii edasi, siis see sama vein on näiteks Prantsusmaa sellise koopi taolises, maksi marketi taolises poes müügil, riiulil, e-poes on ka 5,70 saadaval ja siis ta räägib sulle, et kuule, et vaata, see on väga hea vein, et näete, siin on siis see sama vein nagu pakkumisel mulle näiteks. Et see on väga hea vein, 37 eurot, 80 senti ja ta kasvab veel oluliselt palju juurde, et väga halb tehing oleks selle veiniga. Nii et meil veinikaupmehed ka ei pruugi alati õiget olla ja võivad väga sellist halba nõu anda ja siis istut oma selle suure koguse otsas. Abimehed. Ka need on sellised asjad, mida kasutatakse, et oo, näete, selle hind on tegelikkuses keskmisest ikkagi madalam, siis ma tõin siia juurde nagu need samad hinnad, mis siin Eestis olid, siis vaatad, et vasakud on ju, siis ta näitab, et keskmine hind on 116 eurot pluss siis maksud ja siis siin on all on 87 eurot pluss maksud, et no vahe on juba olemas, et kui sulle öeldakse, et näiteks ma annan sulle 100 euroga selle asja, ja pluss maksud, siis tegelikkuses on ka väike vaha juba sees, et tegelikult ega neid ka nagu väga ei saa usaldada, aga nad annavad mingisuguse suuna vähemalt kätte, et ei lõika kohe mingisuguse nii, nagu seal oli 5,70 veiniga ja 38 eurot veiniga, et siin nagu mitmesaja protsendiseid nagu käära ei teki. Ja siis paremal pool on siis sama vein, siis on siis natuke suurem vahe juba 118 ja 146 eurot. Ehk siis samamoodi, et kui pakutakse 130, siis tegelikult on juba väiksed vahed sees. Teine selline asi on Vivino, see on tegelikult minule meeldib see, mitte hinna osas, vaid pigem see, et ma saan teada, millised viinamarjad on esindatud selles veinis
ja natukene võib-olla ka natuke sellist huvitavamaid asju, kus kohas erinevad inimesed on kommenteerinud, et mida nemad selles maitses või aroomis tunnevad ja kuidas nemad nagu seda veini nagu tunnetavad. Ja lisaks sellele siis on tal hea ka see, et kui sa telefoniga teed pildi, siis on sul olemas nagu oma isiklikus selles kaustas ja sa mäletad, et mida sa proovisid, mis aastakeks oli ja saad nagu meenutada neid asju. Kiiresti veini värvus, et kui me räägime sellistest klassikalistest Bordeaux veinidest, siis tegeb, kui me kallame selle ilusti peale dekanteerimist, nagu see parempoolne pilt on, et eemaldame sellel veinil sade ja laseme tal natuke hingada, sest on võib-olla 25 aastat olnud selles pudelis ja tegelikult kui ta hapnikud saab, siis sisuliselt ta muutub selliseks avapennast aroomid tulevad välja ja edasi, siis sade eemaldamisel on ka väga oluline. Küüna lihtsalt näitab seda õla juures, et kus see sade hakkab liikuma, et see ei kanduks sellesse dekantrisse. Ja investeerimisveinide puhul on see, et enamasti see sama keskmine, eks telliskivi, et kui me vaatame pokaali, siis me näeme seda telliskivi varjundit seal, et see näitab seda, et vein on arenenud, vein on natukene selline vanem kui tavaline rubiin punane, mis on noor veini puhul nagu oluline. Ja kui me räägime näiteks sellest kõige vanemast veinist, seal 1945 Romane Contist, siis noh, tema puhul me näeme sellist nahksust, et kindlasti saab sellist värvi. Ma isiklikult ei ole seda viini avanud, nii et tõenäoliselt ma ei ava ka, et, aga ta on tõenäoliselt sellises värvis. Ja siis viimane slaid näitab siis seda, et kui me räägime, et kui veinides investeerimisel, siis on nagu päris tihti probleemid on see, et kork murdub ära, ei saa kätte, vettinud on seal, noh, kõik üksud probleemid on siis tegelikult on selline asi nagu abivahend Ahso, et kes on selline veini suur sõber, siis võiks endale sellise asja nagu muretseda, et kuidas seda kasutada, YouTube'is saab vaadata, panna sisse Ahso ja sisuliselt saab vaadata juba, kuidas seda kasutatakse. Nii et ma arvan, et sellega ma lõpetangi ja minu tund on täis saanud, et rääkida on palju, aga vaatame, kuidas sellega sedasi läheb. Minu poolt oleks kõik, aitäh! Suur aitäh sulle, Erki, väga sisuka informatiivse esituse eest, et meil on ka mõned küsimused. Esimene küsimus on siis, et mis on sinu kõige kallim vein? Minu kõige kallim vein on hetkel, nad on kõik noored, et tegelikuses kõige kallim, ma arvan, kui turusituatsioone vaadata, jääb alla 1000 euro hetkel. Okay. Oletame, et mul on 500 eurot ja ma tahan veinides investeerida. Millist või milliseid veine ma peaksin ostma? Siin on nagu väga palju erinevaid küsimusi selles osas, et kas sa tahaksid osta juba kindla peale veine. Ehk siis näiteks ma võtangi juba näiteks 2009 aasta veini, võtan riski, et noh, ta on väga kõrgelt hinnatud, et ta võib-olla tõuseb natukene, või ma võtan näiteks hoopis Itaaliast, nii nimetud jutumärkides agressiivne on juht, see, et Toskaana veinid, Massettod ja Sassikaiad, et need võivad nagu väga efektiivsed üles minna, või ma lähen klassikalisse Bordeaux'se, võtan sealt näiteks mingisuguse 500 eurost, no kasti selle eest võtab näiteks kasti Bonega Need, mis seal oli, 87 eurot, et noh, sellised valikud on, et ütleme nii, et sadu on neid valida, et samamoodi võib ka dessertveini võtta, sest dessertveinid tegelikuses ajas nagu arenevad veel edasi. Kui me räägime, punavein võib-olla kustub selle 50-70 aasta jooks ära, siis dessertvein väga kõrge kvaliteediga dessertvein võin panna edasi kuni 100 aastat. Tema suhkrusisaldus on nagu meeletu ja see viib teda edasi kogu aeg. Mida te arvate Eestis toodetud veinidest ja kas on võimalik ka Eesti veinidesse investeerida? Mida ma arvan Eesti veinis? Ma ise käisin oma sommelier koolis ühe kursusõega, kes on ühe Eesti väga ägeda veinimaja omanik ja iga aasta meil on kursuse kokku tulek, kus kohas ma väga palju saan Eesti veine proovida. Eesti veinid on huvitavad, nad on selles mõttes nagu ajas nagu nad midagi väga ei küpse. Et me räägime ikkagi sellisest 4-5 aastast ja selle ajaks peaks nagu ära proovima. Isiklikult mulle meeldivad rohkem vahuveinid, sest et punaveinid ja valgeveinid nagu ei ole minu maitse. Et selline vahuvein on nagu suvel okei, aga punaveinide puhul talvel võtta nüüd Eesti vein, no pigem ei. Okei. Okay. Veelkord suur aitäh sulle tulemast, et oli väga huvitav esitlus.
Ja aitäh ka kõigile vaatajatele, et kohtume siis järgmine kooliaasta. Teeme nii.